Nu hmangaina. Khuo pakhata hin nupa inhmangai le hlim em em el an um a. Naupasal te pakhat an nei a, a hming chu Hminga a nih. Hminga chu tlangval hmel ṭha tak elin a hung inṭhang lien a, nuhmei nei a hung hun ta a. Chuongchun hun hung fe peiin Hminga chun nuhmei a hung nei ta ngei a. Nuhmei le nau a hung nei chun a nu le pa chu a nghawk ta em em a. Insung sukrinumtu le hnawksak mei mei angin a ngai ta a. Chuongchun a pa chun a thisan ta ngei a. A pa thi hnung chun a nu chu a naupain a ngaisak naw bawk. A khuo a sawtin a bei a dawng thei em em a nih. Ni khat chu Hminga chun a nu chu tar umna old age home-a sie dingin a ṭhuoi dawk ta a. A nu chun lungril na tak le tlaset takin a zui a. Amiruokchu a naupa hlimna ding a ni phawt chun tiin a sel nuom nawh. Hminga chun a nu chu kar khata voi khat a va kan hlak a. Le, ni khat chu a va fe chun a nu chu a lo dam naw thu le sawt tak a dam ring a um ta naw thu enkawltuhaiin an lo hril a. Hminga chu inhmaw takin a nu room tieng chun a tlan a, a nu a zuk en chun a lungril a na a, a lunginsiet ta em em a. A nu kut chu a chel a, "Nu, i naupa ka ni aw, i hlimna dingin ieng am thaw pek thei che ka nei a. Mi hril rawh nu, i hun nuhnunga hin i ta dingin ieng am thaw thei ka nei a," a ta. A nu chun a naupa chu a en a, a mitthli a tla a, dam tein a hung ṭawng suok a. "Bawia, kan umna room hai hin fan inbuk vawng la, chun hi ina ding hin fridge inchaw rawh. A san chu maw bawi, ei ram hi a lum si a, zana kan in ṭha thei ngai nawh. Chun bu le hmehai sie ṭhatna ding fridge a um naw leiin a lo thum hlak a, phingṭama ka zal chang a tam a nih," a ta. A naupa chun mak ti takin a nu chu a en a, "Nu, iem a ti la chuong chu i mi ngen a, hi taka hin sawt i um ding khawm a ni ta nawh," a ta. A nu chun a rawl suok zo ta naw sa sain a naupa chu a la zuk biek a. "Ka tina san chu maw bawia, i tar huna hi taka i lo um ve pal chun, rinum deuin um ve pal i ti kan lau an nawm. I um hma ngeiin inhawi tak le ṭha tak lo ni hman sien ka nuom a nih," a ta. A naupa chun a nu chu a kuo a, a ṭap ta a. A nu chun a dawnsap thei ta nawh. Chu chu a ni nu hmangaina chu. A naupain rimsik takin sawisak sien la khawm, a naupa rimsik tuor ve ding chu a phal nawh. Nu hmangaina chun phut let iengkhawm a nei nawh.